Ripengrang, na·simang ia kattako knae nibo. Chong·motan kakketgipa aro gisik gnanggipa mandede maming saloba mandeskani nama namja kamko mandeskana aganjojoja, mitakjabamo. Batesa donona jotton ka·a. Mandeskani nama namja kamko aganjojogipa, mitakgipa, doka dal·gipa pangnan mandeskako aro mandeskani nokdangko ding·doatrongane.